Pini berta paklang pon perang kardong karbiang lo. Tiken years kelang arada tumapan nili berta than bang phi rubjili kro pipensi aberta nang paklang pon po. Pini perang ke pe nang palia berta arjupon pamesina. APSLC Dhonsuri Constituency Committee atum penrong mindra same kok thomalong non hetchong Resim kangtang kiot song trokatum karbi monsa malam don kache tokalong 2.3 close aputha kache song pon pado. Long live, long live! Lord is dead! Lord is dead! Lord is dead! Lord is Party Hills Leaders Conference, Dhonsuri Constituency Committee himpen. Ladakh, Rongmyodan, Tuar Krong Thomalong. Nilitum sit-in demonstration. Kidunang ko kathibang elapulo kidamtang September 4 arni. MOS kachi tokpon song trok lapen. Karbiang long Thomas Council pen witness CM akihay lapen tu Government of Assam lapen Government of India alang litum kachi tok along. Close 2.3 along kitok. Che Karbiang long aprang pen kangkir het adim Siksidul area long. Jok keng sang aso tumpan Ladakh along ki thordia phan election ka chi contest si phan jakong ki pipon awe la pentuar ki pipon awe sitame non lasu 2021 IMOS alam don along 2.3 close 2.3 along ke tokpon open for all 10 seat lai ko pi phano karbiang long asor itum karbi atum dong ki hang ma lasu open for all mate karbiang long along ki du aking sang aso tum tong lasu 2.3 mate open for all ba ki hanglo jok ta ki hang bang thailong le lapu pulotang de kopia posi piniani mon samalong ki wangjia hut pula song throk atum ki wang hut lasu 2.3 ke jok dun chok pen lapuan set karbiang long ara da phan hor pa chudu to lasu alam the CM tuliram rong hang ki hai phan arjuing tung lapen thu Himonto Biswa Sharma Chief Minister Assam malang liga chuning ria teng pensi CM tuliram rong hang la MOS along close 2.3 jok dun chok pulotang te alangli Himonto Biswa Sharma phansi ke claim pima mati karbiang long ara ta phansi ke claim pilo election vote ka pahai ke alang phan ka pahai CM ke bat ke karbiang long ara ta tum pulopotang te hula kengsang aso tum inut bahai ni tum alang phan ka chuning ria joine pen ke karbiang long suri lak ara ta tum akari e akenang ne son ke claim clear sigi meji las ni tum pini Ladakh sit-in demonstration ke do bang ke immediately la close 2.3 MOS 2021 ke scrap pon vek ni laso ke hang sin nilitum bang ke Ladakh sit-in demonstration mai padulong lason thak si litum non he jong sita me theklong October achiklo tarik ner kep arni Health and Family Welfare Department pen vorengang hoi phan kapaklang do haladak along ke tok pon bang ke eligibility criteria haladak ke tok pon bang ke 1952 pe aprang men ke wang atum si voreng avar sai ke claim dia phan avar sai do chojipu poi phisita me inut bahai ni dak keng sang asu tum ke ther ke hap tua joine pen karbiang long Thomas Council pen ke deng tang resolution ke war phitsi non tarik krener ke par ni bang ke alang litum Dongka mukamalong ASDC, APHLC, CCU, STL, KNCA, KSA, Social and Cultural Organization atum chelang rapet pen non hetjong kache tok karbi mon samalam donalong kaddo close 2.3 aputha kache song pon pado. Long e par bangil dak along main kapiru bonji puji si kon poi pit sa por bang pacan te karbiang long angkang pi si pacetang nang dat sampai bangke si nona por bangke nilitum akisum nona por dasemet pet ke ilitum non ingni prong pen lam kacetan lam kacepacoy la pen kacetan kacimum po por bang dakali non itu por tinona por bangke ilitum karbitan de karbi ratet thur bak penang cesong pini ratet nang towar nang ke par nang ke por don balitum pini ni non itu ini prong mesti kupilo ke claim kena muka cingwa aja por ke non tum kar biter aja bong penitum cep kacesong aja tibenan hai unji maun ima por ta non tum hala sosun teglong non kar bieng long angkang pilong non nam tum amu walang teron sang hoke hai dalang ini gelo kar bieng long han paru isi pen 100% pen 2011 population census ting pulutang te ini tum ke 40% vet lapan Assam angkang bilong lang nang puluh ke Assam ke the ki bima hala songkang bilang nang puluh itum ke 3% vet pan thong vet itum ke do
100% dan 3% na tilting thang na jat takali litung ke hok pet bangke si hala bangso non itum ka chesong MOS along hala bangso close mukhap dolo kaprek dolo si hala bangso itum kupila ka chesong bangke nilitum hin be tum kargia khe ilitum hin bangke komane khai phan ke lang selet komane phana khai phan ka pinrem komane bang buka pinrem polam gali thi ilitum kar bia ma kar bi chatti ke ilim ta kar bing long to situm ke to chot ma de ja semet pet ke ilitum dong se cerai kom ke pulotang te lada ka kar bitum nang lir te ta ha kono ne lo pre ka kar bitah la ka dolan ko dum cipuda ma thai re gente non ingkan kep kre profit non ilitum arjap thi pendos non kachi non ilitum non ingkan kep kre profit tan itum kachi song puthot awi da do thulan mane sane hala so por ganang kachi song bangke itum che song nak poke nang unon ida poke nona pora kachi song bang itum che song lo pulo te non da ki unji ni ki uneni ki puthe tang le itum nona bang na parti lam che phak rong thorom lam che phak long song lam che phak long belitum kili kina hokali dam dimati non pinier ni bang non bang tum chingwai che than pon bom lo chingwai pon bom lo karbi dang le karbi don malitum nona por bang tum ka chingrum nang je kenang sot lo parti thorom chipu pe pin pen song chi pe pin pen karbi dang le karbi ko halabang so lam thimang situm RTN ponang po ko sim kat to ko ben chingwai bom lo sida mela daga bang danon komane ke nang ke thak dun je ni ke ha tum dolang komane ke nang pang hodun je tum dolang la masap soe da kar bisi la ichiki peta kar bisi la se anutine krong ke dam pule dan kivir je tawara vi pule la kupis ke dolang mane katto ka vil bilo ka chinglum je ning hi manang litum ka chinglum je phan ma tha manang lin katto ko beta si jat se met per bang ke la bang so close 2.3 lam si tum pi jat se met pet ka che thang kupisi akisumma la pen hala bang solong bang itum kar be khelo kana hokke the ding ju kupin ma hala bang solam lo si hala bang solam bang ke tum lang nang penang tum non nang che song pen abinas rong ha ke hai ke non ke lang li jail pen jog lo al tumi ni li long lang li phan ke ding pon mai pa to son thasin bang phi phoban tum case nang pi nang pa bon do kali li kalang lang case nang pa bon si ni tum ke hala arlo song ke do song throga tum nang che song aningkan nang che song yang ningkan ing nama jo ke do hala ma ke alang tum kar be khai paring nang ko khan sa lang tum ing nama jo ke do lo ke di alang li tum heno pe alang litum na ningkan ko ane kar bi khai bana che song man alang litum mon sama tai long wang lo mon sama lam dona che litum na welcome ning sang lo alang litum han lapan hala so lam don lam da acha ka close do hala so close bang da package development mukha ban lo hala mang litum choro lo lang litum han sita me aja a close bang ke hala bang litum mang kar bi khai nang ki wir ji hala bang so to war tum che thenglong dak se hala bang kitum nang ni pusil ki punun chode lapan adun tu labang so pi se kor che tok tia prang pi se kor che tok te phan ini tum jat se me pet la song thok atu phan tin kar bing long tum se me apong inum chingki je thanam lo jat se me pet kar biang long arat aning ke han kupit ma halam so lam se tum chingki je thanam pa dam lo da hala kali lang la song thok atu man taralang so hang bet si tum dak song thok arlo song ke do an tum chingki lo kar biarat kupima aning ke hak lapen nilitum da kar biang long song do ana tum kupima ni ke hak lapen kupina ke klem ke dam nei ke nang sot alang tum chingki je than lo ke klem ke dam yang kung je than lo sita me non alang litum delhi dam bet anda delhi ke to woy hutta alang litum chingki lang phun da ni jung da apong ni li phun chingking lang terang sang ho be sang ho pen lo kaprek tum ni li chingki lang sita me non kapadu si bangke alang litum karbie khai phanang panahok karbie ja khai ban jakong nang pa bob karbiang long tum mas council ma de 60 la jakong nang pa bob abidi ma sang nang klem rong lo ge alang litum same hala bangke lapen hala bang so aning ki pung aning ki hang he hala bang so rat asyang tong nilitum dipu hi thilong itum che song lo dipu hi thilong che song halanda ilitum ke democratically sin ilitum ke che song komane public property ka baheno tangho komane aphan ka mata hok ta tum thang ban tum claim kle nilitum ke rara ning ke hang halabang solam si tum cetak langcot arnisier ni ke nilitum ta labang so keng sang so la da kar beng long long so tum aphai dang non nilitum ke nilik especially nilik da copy constituency ben nilitum ke non ke minorities nang ceplang tang lo gente methang a di mak long le phelang jakong horang ang tom jata nang kivir nang thekala so jakong ka chelong le sin theklang lo ke si halabang so join system arnisier ni halaga dipui thilo ha 2017 bana ningkan chesong arnisier ni kita mereka ang jang sadak anar lawyer dang hithiam mon ninyan niltuna chesong lole halaben high court long case bi chok pe niltum halamang so order da mangamo teron sa honal manang than loke separate electoral roll mate aron bang nang litum selam nang po population influx nang ke badar bang ke halabang so aron nang khang nang po bojensi
ha council apat Guwahati High Court pen order pilokan aksa malang tum claim kedor galang lupi or ije ke article 163 do article 163 pulo tamte council of ministers mane minister tum advice pite da pisi halabang so aron mange governor pen approve ji puselan alang tum ninggelasi laki un ilo pusika dinje inde nili tum kato toy dun ke non MLA bangpi MSC dolo ladak MP dolo alang litum ke nili tum representative alang tum politically pressure pino alang litum tin kar benglong tum politically pressure pino jong si kar benglong a kemang kar benglong araba ning ke hang jong se patunche la penjong dan se patunche pulutan pe nili tum ke akaprek si kem ti manang che song diri kar bera thurpak alang litum fermi kente tala pudalang litum kem klike alang litum dong si elo je som thek thelo la pen ken thek thelo pani kopi boseng hoi rang final suntu go yang litum alang tum ang hoi lo ini dero kali bole suntu noi tala puda kem klike de alang tum rai krim kente lasi jatsebe pet bangke labangso close 2.3 per month apong litum ching bai lang mangke athe Chetan Teragre, ASDC ben Nelige Hudisi Kaskomalong Sido Banglo, Army ben Mexolo, Pinige Neligi Wanker Tanglo, Halabangso Alam Mangali, Pini Normapor Ilitum Party Lega Cepet Henaingali, Song Lega Cepet Henaingali, Ilitum Kacepet Henaige, Kaila Penke Metangalong Rilongpan, Don Marli, Party ke Wangbomi Dambomi, Songa Ilitum Seng Bomi, Sita khei ke pini jong si vir dat lo pulo tang te penap ke te plong song penaing bo belo longri long pat ke pini geli tum cepang bo dat lo pulo te penap ke long adi ma belo labang so akar biang long puke labang so tirthe thake na hok le dam sita li tum long adi ma belo long le lo ma longi ma long le lo la si labang so long le long si labang so akar biang long si neli nangli tum ilitum kadoka veta rengang ko ilitum dela pukali ilitum asu sita meladak ilitum reng nangko reng thek nangko lasila bangso a long le abang ilitum ke kacerai kenang kom ke kenang sot lapen ilitum a khe lapen labangso long ri long parapan akisung ilitum angno karjap tan thek lor posi pinike song doan sita me kacing room nai kacerap nai kacitu nangi apor lo ladake ilitum ne party hai nangi ne song se anong je thang nai halale pini alam ke the bangali ilitum yong si reng nangi polo kar bi yong si reng lo polo te BJP ta dopo ASDC ta dopo APHLC ta dopo yong si ave polo tang te lage BJP ke dokogi national party tum dokogi ta ilitum regional asu party tum bangke lage amena munda avelo amena mun ke wangia dim da velo la si ke cheng si ke ilitum khereng nangi lapen longri longpat la non ke dotanga longri longpat ilitum thir klong nangi Karbiang long 10,434 square kilometer along le lo ilitum ache the abong lo labang so long le jong si ilitum Jepang bolo te gopilo mai ilitum ke la koraki rung ko kalang awason si chardak flep po jot kongpu la son ilitum ari ye jadi mari ima ari ye ke lasi ari ye pulo beto pini nome phong abang ke party jete niera song jete niera khela pen longri long para pamar jakong isi la pen ke ningi si chesong senang la pen chesong lo pulo te ki uneda ji alama masiave ahok pini ladak kache tong elitum celang pronta hai mene bang nangi pudu na bang dota hai ji kali le dobe ko ave la tumta pu la tot prong elong so tot chomelo ma habida se chor klison puta pulang doi sida kali pini ilitum a message lada kache thana message ilitum da kopia lam si kache thana dampro jetong log jirpi don rap jepo jero karbiang lang kang labang so message labang so birta bang ilitum pele nangi pele thek nai lapen ke pele thek ji pusi neli ninga matha ninge thek dum ji si man bang dolan la si mathatu BJP leaders doan dum same pini kacari government kacari penjenglo kapre krong rublong kacari same nangli khaya phanosi ji power dek pensi arleng ke theman thu thegalang kulonte la bangke imang ta homa nang nema kuneli gi pugang tungge athema
Teglong non sami litum hempring fansi kenai pusi litum arjap thik kiong tung karbiara datum arjap thik pini lidar sum sami rong asor chulong litum sami pini arjap thik lasi lasa arjap thik bajoni kai tapu akai la nona CM bangke ASCC atun ke kai ka boycott hap rang men boycott kiwi lasi pini litum ki son bibi tu sitami ni lipung tu pini elo ki sum thunai ke hala so ke e don ya phansi opini chok ke ben boycott sitami pini ke kiam tung oppositionalita penchelo aboka sa pan ke pini ke facility ke zero lo don mari lai tum ning chi pisibe ki pelo lage boycott kari de piala boycott lo pini ko bani abana pil pham chuklem dunji pini bill cholai dunji bukan nangli BJP mars me BJP yan jete nangli dake lo ondelo sikai sita lahalo lasi lake boycott ke thenai ko banglo nona BJP sarkar ke kar binglong arat opposition ka leader duman ke pini boycott thiplo angbeji pusi ko bong sida mela daga bangeli tumbang ka chini nei lama bangke kedamtan parliament session first session hut non ke dobom labangso MP Horen Singh de pena alangli busnami lamthiar julo Karbi Anglong bhan autonomous state ki pinanggi labangso question mangar julo sida me atakpen minister to menalam alam boya bangke Karbi Anglong bhane hempek yun ilang nono marke ko alam bang siklang lo laben non busina me haladang labuson sigito labangso preambulang labuson sigito In an effort to find a comprehensive and final solution to the issues, several rounds of tripartite discussions were presently held with the leaders of Karbi armed groups as well as the elected representatives of Karbi Anglong. Elected representatives of Karbi Anglong pelotang te komalo. Dagay tum kamang hudam na ingalam et hang davilo. Punan de dagay tum MP, ili tum MLA, ili tum long council long keto CM bencenglok EM atum si labangso MOS 2021 labangso song trok arms Karbi arms militant sa group tum ben ke tok labangso chok che busalang li tum ben si ke japon no labangki hala clause 2.3 long ke tok 10 seats open for all pulaso lam busame akaprek ilitum kamat hadam ning thangalam agil lake ladak BJP government tu mate BJP sarkar tu hangsong ben state pen lakan ladak council long gitu jasamet pet Karbi khaya phan latum kachin khona bidata joksi labangke latum seat cap pustamelang latum open declared lo labangke alang tum pulo Karbi Anglong ke councilor sor pulo CM Tuliram Ronghana ke haita pulo council ben pulo Karbi Anglong ke influx abangke three big lo aposi Karbi Anglong influx abangke labang so problem ke tum khangot ilu United Student Union of Karbi Anglong Mateo Suka Song Popular Regional Committee atum pen langsung mepi blok along DMAYG Dami alang lidung pen thang inquiry abi lasi lazo putha Karbi Anglong Autonomous Council CEM lang jari nanji kusi osupa Popular Regional Committee amai pupen nije abatai video phan pinpura lopa jirda ta pis nami alang litu pen si Brian Kurire lapen ke hemso ki kim ke tangte dim ans nami alang litu pen chi humri damte lasi laso putha alang litu pen prap chin pen lang chari damte blote ke bang jilang arni ansa se chesong pon thulang pusi usuka Popular Regional Committee amai phupen TK News asai hemnong bitano pale Popular Regional Committee usuka hempen langsung mipi blok asai hemlong memorandum na pinang koke langsung mipi blok andar PMAYG scheme non puanta ketang dis untuk pilang lasi 2015 pen piningan 2021 anu labang so scheme non puanta incomplete itu bomlang lasi blok asai ki adai ke do tumpan autonomous council ake hai tuliram rohang labang so aputhak inquiry je phansi niltum usukai hin pen chuni ripolo labang so aputhak immediate action enji phansi niltum chuni ripolo jongsi action e polote gewang jia ni niltum usukai hin pen intang rak pen jisong ponji la pen dharna kang ni dharna ke dui pantan niltum cisik polang kokpo
TK News pen pini aberta puan si kangton ponlo kardom.